Shalom, horas madihita salhutna damang denang nani haholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus ha anggi song-song ni manangakai botoku malang nadi dia pe maringanan lebih terjangkau channel namion. Salam sehat madihita salhutna kamanginang tapi perholasan mau pasatami terkhusus ma salhutna luasnya KBP malang nadi dia pe maringanan sah mata benami itu hita salhutna kamanginang sayang dia mah Tuhan tanah mangaramoti hitas diganup ingat tamar sada-sada tapuji mah Tuhan tala dengan dibasana di hita natotong mangudu Tuhan sakta mangalewon partikiano di hita kamanginan bo hita musepa jupang bagasan hai pasan doa lasni roha nasihat Tuhan ta imarina sototong tapatupa parguruan ta mangna pangaradiota di ede mingguta di hari Minggu di tanggal 2 November 2025 masuk mahita kamanginang tu sada minggu nai baru minggu napa 20-on dung Trinitatis ditangi hode batado tangiang ni naposona Tuhan mendengar seruan hambanya iman gabe topik di minggu tak kamanginang salani aparade majolo hatta aparade nang bukedeta aparade tikita satokina kamanginang laho mangguru hosa taguru mana parjolo siang bukedeta nomor 550 halu ayat sada sahatu tolu ayat sada sahatu tolu Pak Madahotami Kamangena situa baru semangora aku kabe mampu deta sarak mangguru kita 550 halu jangan lupa kamu karena semua subscribe udah pede tekan tombol subscribe, like, di komen, di share. Tabuka mana perjolo buka deta rata guru mas ya buka di nomor 550 lalu debata ama di surgo di beramatolo korobata kamangenang ta mulai sehali notasi naik abok sehali notasi naik asa adong pandua tabu kulitna paparoha homa mi fa sol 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 la do re do do re mi mi re do Padua anak kamangenang song ni mamanya dihosa 164 ayat holan ayat 4 164 holan ayat 4
bisa ada dua. Opat dua. Kita perhatikan di Birama ya kemana 98. Untuk dia agak mendayu-dayu sedikit ya. Nah, mangi usia nomor 725 ayat sada ditambah ayat tol.
103 maka manginang sada dohot 2. Roh aku di Tuhanku dan tanpa terima odo totong tangi aku tulang mata lebih pas dorong aku sai patulus sonai buanona Namangiut 220 lalu. Ayat sada 2 mata mana kenang. Amanginang. Parpudi amanginang, parpudi salis yang nomor 210 ya, sada 2. Dung sonang roha
madi tuhata ngati manang kita selalu nak kamanginang. Song ni majolo parguruata ini pangarata-rata yota di ede mingguta tanengro. Giat mah gabelam patabahon patakon kaporsiota kamanginang patabahon bisuk kita gelah mangedeon ede pamucut itu hatta orang lobi yang kamanginang. Dimaafkan bila ada yang agak-agak minus karena memang belum fit suara kami kamanginang sangat manulia matu hatta rohata idona perlu maka porsia itu hatta. Selani selamat berlatih bagi yang mau berlatih, semoga bermanfaat. Tuhan memberkati kita semua. Salam.